laJesu. Haleluya. Amen. Bazalwane ngingayinaki ivoice. Haleluya. Amen. Eh kutawulunga. Haleluya. Haleluya. Ngibingelela abamfundisi nababemfundisi. Haleluya. Ngibingelela ibandla lonke. Haleluya. Oh Jesus. Ntombi phambi kwenu humutso. Sibonga libilo ngimthatha Jesu Kristu. Haleluya. Sindisiwe. Haleluya. Haleluya. Ukuthi inkosi nemsindisiwe yona imimpilo. Haleluya. Haleluya. Eh bazalwane eh ngokuthi thoba lokhulu athi ngathi ngidekutoshumayela bazalwane. Eh ngidekutopha emavi ebantwini labasha haleluya amen eh ngitobagqugqutela bazalwane ngoba esikhathini samanje eh bantu abasha abasanaki live lenkosi haleluya eh esikhathini samanje eh bantu abasha banaka tindzaba telive eh live lenkosi abalinaki haleluya bazalwane eh bazalwane ngikuchitha isikhathi Sitoya lapha evini lethu kutihlabelelo 100 verse 1 haleluya haleluya Psalms 100 verse 1 haleluya lelo litholile into bese siyasifundzela haleluya Tihlabelelo 100 evesini lokuqala Phumisani simakathe ngenjabulo nine mhlaba wonke. Verse 2. Khondani simakathe ngentokoto sondzelani kuye ngekuhlabela kwenjabulo. Gcina verse 3 make. Yatini kutsi simakathe nguNkulunkulu Sadalwa nguye, asididalanga. Sisive sakhe netimvu letilidlelo lakhe. Phumisani simakadze ngenjabulo nine mhlaba wonke. Khontani simakadze ngentfokoto. Sondzelani kuye. ngekuhlabela kwenjabulo. Yatini kutsi Simakadze nguNkulunkulu, sadalwa nguye, asitidalanga. Sisive sakhe netimvu leti netimvu telidlelo lakhe. Haleluya. Haleluya bazalwane. Eh lapha ku verse 1 lithi thumisani simakadze ngenjabulo. Eh bazalwane iyuda manje ayithumisi uNkulunkulu ngenjabulo. Ithumisa uNkulunkulu ngenxa ukuthi eh bafuna kubonwa. Bathumisa nange pride. Eh iyuda manje ne pride bazalwane. Akazi kumbe bayithola le pride. Ngoba e, enkosini akufuneki ungene une pride bazalwane. Kufuneka ukuwa uyati indzaba yakho ukuthi uma ungena kulomnyango ungena kutodumisa uNkulunkulu bazalwane. Utombonga ngayonke into lakendele yona. Esikhathini samanje abambongi bantu. Abambongi bahlala bacomplaina bathi mina lokho angentelwa why lo ayentela lokho why uNkulunkulu ukhethe kwentela lona hayi bazalwane uNkulunkulu akakhethi ubuka ukuthi wena kulesikhathi lobo uthandaza kuso umlizile yini ufuna kubona ukuthi unayo ipatient amen haleluya Eh la kunema point longabhalile eh lokuqala lithi praise God without pride. Yeah. You don't have to be perfect to praise him. Amen. You just have to be present. Be present bazalwane. Eh kule kule yuthi bazalwane kunalapho bathi eh asambeni kuphi kuphi kune kune njengoba mfundisi wabekisa athi kunema-queue lapha estadium yebo yebo nge-good friday oh sorry nge-passover nge-passover bazalwane akuzange kwaba neyuti kwaba nebantu abadzala yebo iyuti beyincane mara uma uthi uyahamba uya lapha estadium bekugcwele iyuti over yebo bakhethe kwenda tinto telive. Bathi bona balithemba ilivi lenkosi ngoba bona uma bahlala basibuta bathi bona eh eh base basibuta eh mina iyangihlula le ndzaba le bazalwane kuyikhuluma ngoba angathi kumbe bafundiswe ngubani eh bathi leli apula leladliwa ngi-Adamu ngilele njani Yeah. Bazalwane. Nami ngize ngihluleke ukubaphendula ngoba bulima labakubutayo. Abalati livi lenkosi, abazange bahambe baye elivini evini lenkosi. Bayochecka ukuthi kanti kwenzakalani. Yeah. Eh bazalwane, nedvumiso yamfokotha uNkulunkulu bazalwane. Eh i-praise team ebantwini labasha bayibalekela kakhulu i-praise team abantu labasha abawati lamandla latfolakala praise team especially ekupraiseni uNkulunkulu bazalwane emaqulu ebingqwele ayanqamula emaketane uva umuntu afakaza athi Athi bazalwane ngisuka ekhaya ngingekho kahle. Ngiva umtimba obuthakathaka. Kodwa ngangena lasontweni ngimfimfumiso. Ngibe sengaphuma lasontweni sengiright sengiphilile. Ngenxa yemvumiso bazalwane. Hallelujah. Eh bazalwane sitotfola ngelivi lethu lapha kuJohn. John 4 verse 23 na 24 bazalwane John 4 verse 23 to 24 utfolile into bese siyasifundzela bazalwane John 4 verse 23 Kodwa sikhathi siyeta nanyalo sesifikile lapho labo labakhonta ngeliciniso Bayawukhonta Babe ngamoya nangeliciniso. Yes. Ngobe Babe ufuna labamkhonta nja kanjalo. Nkulunkulu ungumoya. Nalabo labamkhontako bafanele kumkhonta ngamoya nangeliciniso. Amen. Haleluya. Niyamkhonta yini uNkulunkulu ngemoya nangeqiniso bazalwane? Umbuto longinawo namuhla nguloyo. Uyamkhonta yini uNkulunkulu ngemoya nangeqiniso? Bazalwane uNkulunkulu ufuna iqiniso. Yeah. Ufuna iqiniso, umkhonte ngeqiniso. Yes. Lokuthi utawungena lana ukuthi utawufuna kushow off nange-outfit. Njengoba bhuti sibuka shit ePhola Park. Ungathumisi uNkulunkulu ngenxa yokuthi ufuna ukuthi abantu bakubone. Yeah. Ungafuni kubonwa. Ungafuni kubonwa, yekela uNkulunkulu akubone, abone wena, hayi outfit yakho. Ungavumeli bazalwane eh umoya lomubi acontrol. Ugcina sewukhulume nemanga kuze ukuthi abantu batokuthanda. No. No. God only wants your heart, not your performance. All right. uNkulunkulu akawuthandi umdlalo bazalwane. Mawusenkosini kumele ube serious. Ukuthi uyamthumisa. Haleluya. Umesabe uNkulunkulu eh bazalwane khona lapho. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe. Uyesabeka uyasho umhlaba elikhulu uyesabeka. Wethembekile. Haleluya. Uyinkosi yamakhosi. Umdali wezulu nomhlaba. Haleluya. Ngoba mase kufike yena bazalwane. Eish. Mase kufike yena kuyezwakala. Kuyezwakala ukuthi sowukhona. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tilima tiyakwedzelela uhlonipha nemiyalo. Yebo. Hallelujah. Yebo. Hey bazalwane. Ngule youth yona le. Ah, Inkulumo yami vele ibhekele e-youthini bazalwane. Yebo. Bazalwane i-youth ayisamhloniphi uNkulunkulu. Ngendlela yokuthi abasafuni nalokuthandaza. Umuntu omdala kumbe ngithi mfundisi athume umuntu omusha ukuthi ayenze something makaguquka afela athi hawu ngithumelani Yeah. akabathi bantwana bakhe. Why angathumi bantwana bakhe? Angithi yena ma-favoritism. Why angathumi? No, akusima-favoritism bazalwane, akusiwo. Kuhlonipha kuqala lapho bantu abasha. Umuntu omdala kumele umhloniphe, akusinguma wakho, akusingubaba wakho, mhloniphe. Mhloniphe. Bazalwane akusimnanzi kungabi namake. Mara ubona lomnye umntwana ngaphandle athelela makwakhe. Uthi kude ukuthi mara uyayathi pain. Uyayathi yini le pain yokungabi namake. Angithelela kangaka. Athi make asambe esonweni mfana. Hayi mina ngilapho. Nkulunkulu ongendelani. Ungendelani Nkulunkulu? Awati ukuthi na ungena kulo mnyaka lo uphuma unani. Athi ungena kwethu angekufana nokuphuma kwethu. Haleluya. Awati lamandla loto uwatholile uma ungena kulo mnyango masophuma. Awati yini? Hey, masalwane. Sizobuyela lapha ku-Psalms 100 verse 2 bazalwane. Kune point engilifunako khona lapho. Khondani Simakadze ngentokoto. Khondani Simakadze ngentokoto. Mkhonde ngentokoto. Ungamkhonde ngoba unesipho. Uyawati ukucula. Ungamkhonde ngoba une voice lehle uthi ufuna abantu bakubone. Unokubeva abantu bathi eyi ngithatha lo mhlabeleli lo. Ucula ngesibhalibhali. Ngoba uyithandile lo ngoma and futhi unemfokoto kuye lo ngoma bazalwane. Wethembekile ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu bazalwane. Akaphinde afane. Akaphinde afane. Unguye enguye. Uvula wonke amagede avaliwe. Haleluya. Ebazalwane ngitobikisa ngaDavide. Davide was scared too. His movement stopped fearing. He moved was trust God faster. Fear and faith can sit in the same room. Faith just talk louder. Hallelujah. Ebazalwane ngisaba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ebazalwane bengifisa ukuqhubeka ngoba le voice yangiphoxa mara. Eish. Yalimala kakhulu bazalwane. So magabe lento lento washo bazalwane nasebantwini babasha yiwo wona lowo bazalwane. Haleluya. Ngiyabonga.